Tou vakabula, keitou veikidavaki tale yani ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu, ena mataka vou ni siga nidai. Veivakarautaki tu kina na Kalou ena noda lomani ko Viti, ena iwase ni noda gauna ni veiqaravi oqo, vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Ena station ni retio yaloyalo na Mai TV, mai na Moniti ki na Vakarauwai, na aua ni 11 ki na 12. Sa vakavinavinakataki tu vakalevu na nomuni bula, o ni veiciqomi, o ni dau veisemati tiko mai na iwase ni gauna ni veimasulaki oqo. Vakavinavinakataki tiko na nomuni yalodina, ni dau vakamuria tiko mai. Keitou vakabula, keitou veikidavaki raraba tiko yani ina matanitu, na peresitedi ni nomuni vuvale, na Prime Minister ni nomuni vuvale, na vakailesilesi taucoko vakamatanitu, kemuni na lewe ni cabinet ministers, vaka tale ga kina na lewe ni palimedi taucoko nomuni vuvale. Sa veikidavaki tiko yani, au vakabula tiko yani ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu. Vakabula tale tu ga ina vanua, nomuni bula na veituraga bale, na marama bale, nomuni bula na iliuliu ni yavusa, turaga ni mataqali, nomuni bula na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, kemuni na lalai. Ena mataka nikua ni dau sega ni calata na gauna vinaka oqo, na gauna ni veimasulaki, sa veikidavaki tiko yani ena vuku ni veimasulaki ena mataka nikua, ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu. Vaka tale ga kina na lotu vaKarisito, na taba ni were duidui, tabana levu kei na Penitiko, vei kemuni na veiqase levu taucoko, vukevuke ni qase levu, vei kemuni na vunivola levu, vukevuke ni vunivola levu, talatala qase ni veiwasewase, kemuni na italatala veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikorokoro, kemuni na dauvunau, kei kemuni na iliuliu ni veimataisoqosoqo eso. Ena yasana levu, na tabana levu, ke vaka tale ga kina na Penitiko, sa veikidavaki, au vakabula tale tiko yani, yaca mana, na yaca qaqa ni noda Kalou na Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka vinaka nikua. Sega tale ni guilecavi o kemuni na lewe ni vanua i Viti, ko ni sa lai tu mai na vanua tani, ni dau veiciqomi tiko mai, veisemati tiko mai na ivolamata, se gauna cava ga, se na vanua cava ga iko na lai sarava mai kina vakamalua, se ko sema tiko mai ena gauna oqo, keitou sa vakabula, keitou sa veikidavaki tiko yani nomuni bula ena mataka ni siga nidai. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Vanua levu ko Igiladi, vanua levu ko Jamani, Scotland, Welesi, vanua levu ko Esia, vanua levu ko Amerika, vaka tale ga kina Australia, New Zealand, sega ni guilecavi na vanua levu ko Aferika. Kemuni na liga ni wau ni noda vanua, ni tiko mai na Golan Heights, ni dau vakamuria tale tu ga mai na wase ni gauna ni veimasulaki oqo, ka keitou vakabauta ni sa vakacoka, cakacaka mana tale tu ga ena vanua duidui o ni dau sema tiko mai kina, ena vuku ni veitatara, dau veivakayacori se veisotavi tiko kina na Kalou levu oqo, na Kalou levu na Yalo Tabu. Keitou sa vakavinavinakataka tiko ena vuku ni veiqaravi oqo, ni ko ni marautaka tiko na Kalou oqo kei na ka levu sa cakava tiko na nomuni bula kei na nomuni vuvale. Vaka tale ga kina na mataka nikua, ena vuku ni vanua cava ga iko sema mai kina, se ko gole tiko beka, o draiva tiko beka e gaunisala, se o tiko voli ga i vale. Mataka nikua, keitou sa taura tiko na gauna oqo me keitou vakavinavinakataka na nomuni bula ena veivakabauti nomuni dau vakamuria tiko mai ni wase ni gauna ni veimasulaki oqo. Sa vakavinavinakataki tale ga na management ni Mai TV, na bula nei Mrs Rachel Vulaono, na marama na CEO, vaka tale ga kina na turaga director, Mr Stanley Simpson, kei na nodratou bula na vakailesilesi ni Mai TV, ena kena biu toka vakatikitiki se soli tiko e dua na gauna oqo me qaravi tiko na ko Viti ena vakasama se na vakanananu ni ka vakatokai na masu. Ko Jisu na iwali leqa, o Jisu e rawata na ka kece ga. Ena mataka nikua, vagolei tiko na vakavinavinaka ena vuku ni nodratou bula na management ni Mai TV ena mataka ni siga nidai. Au na sega tale ni guilecava meu vakavinavinakataka na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena nodra rogoca tiko na domo ni Kalou na Yalo Tabu, ena kena viri tale e dua na vatavata ni veivakalotutaki e rawa ni vakayacori kina se rawa ni toso kina na liga ni Kalou, vakatokai tiko na masu. Kau vakabauta vei kemuni na sarasara tiko mai, vei kemuni na weka i keitou na mataka nikua, o ni sa vakadinadinataka tiko na ka levu e cakava tiko na Kalou. Dei tiko ga na vakabauta, vakadinata tiko, bula ni vakararavi vua na Kalou. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na mataka nikua. Sa vakavinavinakataki tiko kina nodra bula na qase levu ena kena va tiko na kena irairai ena veisiga taucoko sara mai na Moniti ki na Vakarauwai. Vaka tale ga kina Vukelulu kei na Vakarauwai, era sureti tiko mai na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito eso era mai dabe ena kena sagai me tutaki tiko ga na dina levu ni ko Jisu na iwali leqa, o Jisu e rawata na ka kece ga. Koya gona na wekaqu, vanua iko dabe tu mai kina na mataka nikua, dabe na vakabauta, dabe na vakadinata, vakararavitaka tiko na bula vua na Kalou. Kevaka sega mada ga na credit, sega na data na mataka nikua, iko sarasara tiko mai, ke dua na ulunivanua, dua na leqa, dua na ka iko lako curuma, nomu itavi ga vakabauta na Kalou. Ke tautauvata na nomu ulutaga iko dabe tiko kina vata kei na ka e masulaki ni ke, ciqoma sara na veivakabulai levu ni Kalou. Na wekaqu ena mataka ni siga nidai. Ena mataka oqo erau na mai tomani au tiko na noqu itokani talatala qase ena vuku ni kena qaravi tale na wase ni gauna e dua na aua ni veimasulaki oqo. Au na kidavaki rau taumada. Ni bula vinaka talatala qase Miteli Driso. Ni bula vinaka talatala qase Ron Batikawai. Rau na mai veitomani tiko ena vuku ni veimasulaki ena mataka nikua. Ena tolu tiko ga na masu, vanua, lotu kei na matanitu. Sa na oti ya, e rauta tiko ni oti na 11 ena 20 na miniti. Sa na tekivu dola tiko na qiri, me sa tekivu ciqomi. Sureti tiko na nomuni qiri tiko mai ena 3275136. 3275136. Kevaka sega, text ga mai na 9072117. Ni oti na veiqaravi ke, ena qai lai masulaki tiko yani e dua tale na rumu na nomuni text o ni vakauta tiko mai na mataka nikua. Na wekaqu, vanua iko dabe kina, nanamaki, vakadinata, vakabauta na Kalou ni vakarau tekivu vei keda na veiqaravi na masu mataka ni siga nidai. Au sureta tiko na bula i Talaqase Driso me na tekivu vei keda na masu ena mataka nikua. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu e vuravura, me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Keimami dabe matamuni Turaga ena mataka vinaka ni siga nidai, na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, vinaka vakalevu na nomuni qaqa Tamaqu, rawa ni keimami duri cake kina me keimami qarava na kena itavi ko ni sa vakarautaka tu ena mataka ni siga nidai. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni. Sa masulaki vei kemuni Turaga na imatai ni ulutaga, nanumi kina na vanua oqo o Viti, na kena veikorokoro, na kena veiyanuyanu. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na yasana 14 na mataka vinaka ni siga nidai. 300 vakacaca na yanuyanu, masulaka vei kemuni Turaga na mataka ni siga nidai. 195 na kena veitikina na noqu Kalou. 1193 na kena veikoro na Turaga na mataka ni siga nidai. Au masulaka, nanuma vei kemuni Tamaqu na siga nidai, na yasana e 14. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, dina ni nomuni vosa na dina tu ga. E kalougata na matanitu sa nodra Kalou ko Jiova, na mataqali digitaka o koya me nodra ivotavota. Tamaqu, au sa masulaka, tataunaka vei kemuni na dela ni vanua, masulaka na iqoliqoli, au masulaka na kauvata, au masulaka vei kemuni Turaga na veidelana, na veiqakilo, masulaka vei kemuni na Kalou na kena veiulunivanua. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nidai. Ni ko ni na ceguva Turaga ena mataka ni siga, ko ni na salamuria Turaga na nodra bula era veiliutaki voli ena mataka ni siga. Au sa cabora vei kemuni Turaga na veiliutaki na vanua ena mataka ni siga nidai. Au masulaka na nodra bula vei kemuni. Dela ni gauna na Kalou ko ni veikacivi kina na nodra bula, me ra dabe Turaga na idabedabe ni veiliutaki, na veidela ni yavu vakaturaga era veiqaravi kina na mataka ni siga nidai. Ira na iliuliu ni veimataqali, ira na iliuliu ni veitokatoka, ira na iliuliu Turaga na mataka ni siga nidai ni veimatavuvale. Sa masulaka vei kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na vakavodoka kina lomadra Tamaqu na yalo ni rerevaki kemuni, na yalo ni lotu vakayalo vakaidina, na yalo ni qaravi kina, na yalo ni vakabauti kemuni Tamaqu. Ena siga vinaka nidai, baleta na nomuni vosa Tamaqu sa ka oti tu vei keimami na iVola Tabu. Kevaka era sa masu ka vaka, ira sa vakatokai na yacaqu, masu ka gole mai vei au, ka lako tani mai na nodra ivalavala ca, ka vakamalumalumutaki ira, ka qaravi kemuni taudonu Turaga. Mataka ni siga, dina ni nomuni vosa e kaya na iVola Tabu, ni ko ni na qai rogoca mai lomalagi, ni na qai bokoca na nodra ivalavala ca, kemuni na qai vakabula na dela ni vanua oqo o Viti Turaga. Ena mataka vinaka, vinaka vakalevu na noqu Kalou ni mataka ni siga nidai. Keimami sa masu ka cuva vei kemuni, vakanuinui tu vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na salamuria tu na nodra bula na veiyasana kece sara Turaga na mataka ni siga nidai. Mai na Bua, Cakaudrove kei Macuata, masulaka vei kemuni na kena veikorokoro, na kena veiyanuyanu lelevu, na yanuyanu lalai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni ko ni na maroroya na nodra vanua ena siga vinaka nidai. Na yasana o Rewa, na yasana o Tailevu, au masulaka vei kemuni na yasana levu o Ra, sa cabora vei kemuni na yasana levu o Ba. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na sotava tiko na nodra bula era veiliutaki tiko na dela ni vanua Turaga na siga nikua. Nodra bula na veituraga bale, na veimarama bale na Kalou era veiliutaki. Nodra bula na turaga na Adi na Ro. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, siga vinaka edaidai mo ni sa vakayaco ka ka veisotavi na Kalou na nodra bula. Vukica na yalodra Turaga. Tua beka so na ka Turaga e vakacalakataki mai na veigauna sa oti me yacova na siga nidai. Ia keimami sa masu vei kemuni Turaga, ni ko ni na vakavodoka vei ira Tamaqu na yalo ni yalo malumalumu, na yalo ni rerevaki kemuni. Vakauasivi Turaga me ra vakaliuca na nodra vanua, nodra koro, nodra mataqali. Mo ni sa liu na Kalou me na qai muri tiko na nomuni tamata, qaravi vakavinaka kina na kena itavi, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Haleluya. Vinaka vakalevu na bula ni matanitu Turaga, keimami nanuma tale ga na bula ni matanitu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula ni Peresitedi, His Excellency Jioji Konrote, bula ni Honourable PM Josaia Voreqe Bainimarama, tale ga kina na nona ministers kece sara Turaga, 12 na ministers era veiqaravi na vei ministry Turaga, masulaka na assistant ministers era lewe ciwa, tale ga kina ira na permanent secretaries. Au sa masulaka tale ga na nodra bula Turaga na mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, keimami sa gadreva na vuku kemuni dau ni solia duadua na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na vuku Turaga na Kalou ni solia vei Taniela, na vuku Turaga na Kalou ni solia Turaga na Kalou me veiliutaki kina Turaga o ira na veiliutaki ena dodonu, na savasava, na dina Turaga. Ena mataka ni siga edaidai Turaga na Kalou, sega ni vuku vuku vakatamata, na rerevaka na Kalou sa itekitekivu ni vuku Turaga. Tekivutaki ga vei kemuni Turaga na bula ni veiliutaki. Au sa masulaka na mataka ni siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu. Dredre era lako curuma, na vakatulewa era cakava, na lawa e pasitaki Turaga na palimedi, na veika kece oqo Turaga na Kalou ena tara mai na lewe ni vanua. Ia keimami sa masulaka na rai yawa, na vuku, na yalomatua vakalou Turaga ki na nodra bula mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, ni ra vakatulewa tiko Turaga, vakarau me kacivaki na budget. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na Kalou na veika kece ga oqo. Keimami tataunaka vei kemuni Turaga na Kalou, baleta na nomuni vosa e kaya, kevaka e sega ni tara na vale ko Jiova, sa oca wale ko ira era sa tara. Ena mataka ni siga edaidai, vinaka vakalevu Turaga, au sa cabora na nodra bula Turaga na mataka ni siga edaidai Turaga. Vakatikitikitaki na veika e sega ni vaka na lomamuni, na ka e sega ni dodonu Turaga, e sega ni savasava, e sega ni dina Turaga na Kalou, me sa cavuraki Turaga na Kalou, vakatikitikitaki ena nodra bula na veiliutaki Turaga, me ra vakasulumi ena dina na yalo ni dau ni veiqaravi Turaga. Me ra be good steward, O Lord, of the things that you bless this nation, the resources, O Lord. Au sa masulaka Turaga, mataka ni siga edaidai, ni na soli tiko na loma vuku Turaga na Kalou, kei na vakatulewataki na neimami bula Turaga na Kalou, na lewe ni vanua i Viti ena mataka ni siga edaidai. Era tamata ga Turaga, tiko na qara ni ucuna na nodra icegu. Ia Turaga na Kalou, keimami raici kemuni, kemuni na cakacaka ena nodra bula. Me na yaco na lomamuni, kemuni vakayagataka wale ga na tamata ena mataka ni siga edaidai. Turaga, au sa masu mataka nikua ni na yaco na lomamuni me dua na Viti vinaka, dua na Viti sautu, saulagilagi. Baleta ni keimami vakabauta na tamata vakabauta. Sega ni baleta Turaga na Kalou ira tamata tawa vakabauta, baleti keimami na tamata vakabauti kemuni. Keimami vakabauta ni kemuni na Kalou ni vanua oqo ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa cabora tale ga Turaga na recovery effort ni matanitu Turaga. Lako curumi tiko oqo i vuravura taucoko, sega wale ga kina ko Viti Turaga. E tarai vuravura kece tiko na leqa ena gauna oqo Turaga. Ia nomuni vosa, kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, nuitaki Jiova duadua ga. Na mataka ni siga edaidai, au sa masulaka Turaga na Kalou na ivurevure ni iyau ni matanitu, na vei industry kece Turaga. O Turaga na Kalou, na economic base ni matanitu o Viti Turaga, na tourism industry Turaga na Kalou, agriculture industry Turaga, na mining. Au sa masulaka Turaga na vei industry lelevu kece, ka ivurevure ni cakacaka Turaga na Kalou ki na vanua i Viti Turaga na Kalou, kauta tiko mai Turaga na Kalou na bula vinaka ni matavuvale. Au sa masulaka Turaga ni vakalesui mai Turaga na kena ituvatuva Turaga, kemuni na tuvalaka Turaga, tuvatuva vakalou, tuvatuva Turaga na Kalou ena rawa na ka kece ga Turaga. Maroroi na bula, rawa tale ga na livelihood ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa ciqoma Turaga, kemuni na solia na vuku vei ira na matanitu, veiliutaki na matanitu me vakadavora na dua na kena ituvatuva Turaga na Kalou, keimami na rai kina, keimami na kila ni sa cakacaka ni ligamuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na isolisoli Turaga, dua na gauna balavu era sa qai lesu tale ki vuli. Mataka ni siga edaidai, au sa masulaka Turaga, yalo ni dau ni veiqaravi vei ira na qasenivuli, na vuku Turaga kei na yalo Turaga na Kalou me ra tuberi kina na gonevuli ena mataka ni siga edaidai Turaga na Kalou, me ra step out Turaga na Kalou in the ordinary, extraordinary Turaga na Kalou, step out Turaga na Kalou, me ra veiqaravi Turaga na yalo ni veiqaravi Turaga na Kalou, ra lesu mai na gone, duidui ni tagede ra lesu yani kina Turaga. So e kavoro na bula ni vuvale, so Turaga na Kalou sega ni rawa na ka Turaga. Ia au sa masulaka Turaga ni soli vei ira na ilumu Turaga me ra veiqaravi mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na Ministry of Education, na ka sa vakadavori Turaga na loma ni yabaki oqo, na transition vinaka ira na gonevuli Turaga na Kalou, me vaka ga ni sega ni yaco e dua na ka, baleta kemuni sa veiliutaki mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na Kalou, levu era biu na Kalou na nodra cakacaka, they lost their job, oh Lord. Levu na tamata Turaga na Kalou e vavala tiko na bula ni vuvale Turaga na Kalou ena gauna oqo. Au sa masulaka Turaga, gauna vinaka ni keimami lialiaci Turaga, nomuni vosa e kaya me keimami vakasaqara taumada na nomuni matanitu ena mataka ni siga edaidai. Au sa masu noqu Kalou, kauta laivi na yalo ni duidui na loma ni vuvale Turaga, na yalo ni veicudruvi Turaga na Kalou, na yalo ni veivakarusai ni vu ni ca, keimami sa vauca ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu na vuavuai na veimatavuvale Turaga, na mataka ni siga edaidai keimami na kunea na vakacegu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na sau ni masu mataka ni siga edaidai, keimami qai masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Sa nanumi ki vei kemuni na nomuni lotu na neimami Kalou sa koto i Viti ena ivakataotioti ni gauna oqo, sa cabori ki vei kemuni Turaga. O na taba ni were duidui vaKarisito, ko ni vakatara, ko ni vakaduria. O Turaga, ko ni tauyavutaka Turaga na Kalou, baleta na lotu e nomuni. Kemuni ko ni voqa na domomuni vei Pita, ko ni kaya, Pita, na dela ni vatu oqo au na tara cake kina na noqu isoqosoqo lotu. O ena sega ni yavalata vakadua na matamata ni koro mai Etesi. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni keimami vakila ni ka bula na lotu, baleta e bula na kena iliuliu, e bula na kena itaukei. O kemuni na ulu ni lotu Turaga, keimami sa vakavinavinaka. Keimami sa raica ki vei kemuni na mataka ni siga edai Turaga. Turaga. Ni keimami nanuma na nomuni lotu sa koto e Viti, e vuravura, ena mataka ni siga nidai Tamaqu. Au sa cabora vei kemuni Turaga na Kalou na tabana levu Turaga. O na Wesele Turaga Reverend Doctor Epineri Vakadewa Vosa. O na kena qase levu Turaga na Kalou, na vukevuke ni qase levu Turaga na Vunivola Levu. O nodra bula na vukevuke ni Vunivola Levu, nodra bula na iliuliu ni veivakalotutaki, nodra bula na veiliuliu ni veikomiti eso, nodra bula italatala qase ni veiwasewase, nodra bula ivakatawa ni veikorokoro, nodra bula Turaga na Kalou na dauvunau na siga tuberi, na siga dina, nodra bula iliuliu ni veimataishoqosoqo eso. Au sa masu cabora ki vei kemuni na kena mataivalu ivavakoso kei na kena veiqaravi ena yasana e 14. O ena mataka ni siga nidai Turaga, au sa dulaka ki vei kemuni Turaga. O ni qai veimaroroi, ni qai raica Turaga na Kalou. Ni curuma na system, ni curuma na processes, ni curuma Turaga na Kalou. O na kena veitarataravi, lako cake, lako sobu Turaga na Kalou, na kena veiqaravi taucoko sara. Ena mataka ni siga nidai Turaga, sega ni guilecavi na lotu Anglican, sega ni guilecavi na Ekelesia Katolika, sega ni guilecavi na lotu Kavitu, na kena ulu ni veiliutaki, kauta sobu sara Turaga na Kalou. Mataivalu ivavakoso kei na kena veiqaravi duidui eso. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni Jiova na Kalou na ivuqa. Ena mataka talei ni siga nidai Turaga na kena veiqaravi. Ogaoga lelevu, na ogaoga lailai ni loma ni lotu Turaga. Au sa masulaka cabora ki vei kemuni. Kauta mai kina Penitiko Turaga na Kalou, Reverend Moses Cakau Turaga na AOG Turaga mai Kalivari. O Turaga na kena mataivalu ivavakoso na veiqaravi na yasana e 14 Turaga. Na vanua sa ra koto kina Turaga, vakaduri kina na nomuni lotu, na tabana ni Penitiko. Au sa masulaka cabora vei kemuni Turaga, nodra bula na liga ni veiqaravi, nodra bula vakailesilesi ni valenivolavola liu, nodra bula Turaga na Kalou ni talatala qase, ni talatala. O ni tauri cakacaka Tamaqu, au sa masulaka, au cabora vei kemuni na kena veimataishoqosoqo taucoko sara Turaga. O sega ni vakuai kina Turaga na Kalou na All Nation Turaga. Reverend Epeli Ratabacaca Turaga na Kalou, na kena veiliutaki Turaga na Kalou, nodra bula. O Turaga na Kalou, ira na italatala qase ni veiwasewase, o ira na vakailesilesi ni valenivolavola Turaga na Kalou. Kena ulu ni veiliutaki Turaga, kauta yani Turaga na Kalou na kena veiqaravi. O na loma ni matanitu e tolu, na yasana e 14 Tamaqu, au sa masulaka, ka sa roboti Viti kei vuravura Turaga. O na taba ni were Turaga na Kalou, na mataka talei ni siga nidai, au masulaka, au cabora ki vei kemuni. Sega ni guilecava Turaga na Kalou na Christian Mission Fellowship International Turaga na Kalou, Reverend Kurulo Turaga na Kalou, nodra bula na mataivalu ivavakoso, italatala qase, kei ira na veivuketaka vata tu na taba ni were oqo Tamaqu, au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni Jiova, e Viti Turaga sa curuma yani Turaga na Kalou, ena mataka talei ni siga nidai, sa robota tu Turaga na Kalou na veiyasai vuravura, vinaka vakalevu na mataka talei ni siga nidai, sega ni guilecavi kina na Faith Clinic Ministry, sega ni guilecavi kina Turaga na Ego Fire, na Kingdom, sega ni guilecavi kina na Apostle Fellowship International Turaga, kena veiqase levu na Salvation Army Turaga na Kalou, e so tale Turaga na Kalou, veitaba ni were lailai. O Turaga na Penitiko Tamaqu, keitou guilecava na mataka nikua. Sega ni nanumi rawa na yacadra, kemuni kila Tamaqu. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni Turaga. Au nanuma tale ga vei kemuni Turaga na New Methodist Christian Fellowship, na kena veiliutaki, qase levu, radini qase levu, na kena vakailesilesi Turaga na Kalou, nodra bula tale ga na vei zone, na preaching point, na cell group, na worship center Turaga, nodra bula italatala qase. Ira kece na liga ni veiqaravi Tamaqu, au sa nanuma vakatautauvata kece ki vei kemuni na mataka ni siga nidai Turaga. Ni qai veivuke Turaga na Kalou. Cula vata na yalo i keimami Turaga. Me keimami sa dau dabe vakalevu nomuni serau. Na bula ni vakasaqara, na bula Turaga na Kalou ni lokomi, na bula Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou ni wawa vakalevu Turaga. O Turaga na Kalou na veika o ni vakatakila Turaga na Kalou. O me vakadrodroi na kena ilumu Turaga. Me rawa kina ni keimami dau ni veiqaravi vinaka ena taba ni were duidui ko ni sa kacivi keimami kina Tamaqu. Au sa masulaka Turaga, o me keimami sa dau guta na bula ni karamacataka na nomuni vosa. Via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, me rauta na vakaviti, rauta na vakavanua, rauta na vakaveitalia, rauta na tayana, rauta Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, na vakaveitalia ni bula ni veiqaravi. O Turaga na Kalou, me vakaivolatabu na bula Turaga. Me keimami idusidusi ga, me keimami sa masima tuituina, me keimami sa cina caucaudre Turaga. Ena vanua cava ga ko ni sa kacivi keimami kina Turaga. Me keimami yaga vakalevu sara Turaga ena vuku ni nomuni lotu Turaga. Ke dau raici sobu na veitabayabaki sa oti, ke dau butuki sobu na veigauna sa oti, ke dau raici baleci Turaga na Kalou. Nikua Turaga na Kalou, e vakaduri cake tale Turaga na Kalou me dua na bikeni Turaga na Kalou, me dua na matanicina e cina caucaudre Turaga na Kalou, me vakatakila na kena curu yani Turaga na Kalou na waqa ni vakalele Turaga na Kalou, me ra lomani na lewe ni sipi, me ra lomani na lewe ni vavakoso, me ra lomani Turaga na Kalou ira sa gole mai Turaga. Sa kavoro na bula i vuravura Turaga. Na tavutu, na tao, na dredre, na ulunivanua Turaga, sega ni vakamacalataki rawa. Na vanua, na matanitu Turaga, era sa na rai ga ki vei kemuni Turaga. Ia na nomuni organization se koya na lotu Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, yalataki kina na vakacegu Turaga. E vuravura oqo, vakauasivi sara na bula sa bera mai Tamaqu. Au sa masulaka Turaga na Kalou, ni ra gole mai ra vakasaqara na vakacegu Turaga. Me keimami tu vakavinaka, vakaiyaragitaki na bula Turaga ena iyaragi vakalou Turaga na Kalou. Na bula ni veilomani, na bula ni dauveiqaravi, mamakutu Turaga na Kalou. Na bula Turaga na Kalou ni kila ka, na bula ni daucakacaka, na bula Turaga na Kalou ni tutaki kemuni Turaga. Sega ni tutaka na lotu, sega ni tutaka na yaca ni lotu. Tutaka Turaga na Kalou na dina, na dodonu kei na savasava. Sega tale ni dua na dina, ko i kemuni duadua ga, Jisu na Luve ni Kalou bula. Kemuni na sala, kemuni na bula. Mataka ni siga ni vakatakila, ni vakacaudreva tu Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, na matanicina Turaga na buka, matanibuka Turaga na Kalou. Me caudre Turaga na Kalou. Kalou. Me rarama yani Turaga na Kalou, me vakatakilai Turaga. Me rawa ni tiko na veivakabauti ena loma ni nomuni lotu Turaga. Baleti ira nomuni tamata, nomuni lumuti. O ira o ni kaciva Turaga na Kalou, na veivuke tiko vata na cakacaka ni lomamuni Turaga. Me toso kina na cakacaka ni lomamuni ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga. Vinaka vakalevu na loma ni bai duidui, na taba ni were o ni sa vakatara. Ena tubu kina na co drokadroka, ena basika kina na mata ni wai, e tovure, e drodro malua Turaga na Kalou, me ra gunu, o Turaga, vakila ni oti na karamaca, me ra kana ka mamau, ka tana kete, vakayalo, vakacegu tu Turaga na Kalou, me ra kila na dina kina na nomuni vosa ko ni kaya, dou na sotava e vuravura na dredre, ia dou vakacegu, sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Ia ga na nomuni vosa keimami duri kina Turaga na Kalou, me keimami na vakadeitaka tiko Turaga na Kalou, na vuravura ni dredre, io, na vuravura ni leqa, donu, ia Turaga, o kemuni Turaga na Kalou, o ni sa valu oti na ivalu vinaka, o ni sa vakatara Turaga. Na kena iwali, na kena ki ko i kemuni Turaga. Veivuke ni dolava na ipolo ni mata vakayalo Turaga. Me keimami lomani kemuni vakalevu sara na nomuni lotu Turaga na Kalou. Me rawa ni yaga, manata, vakaibalebale, vakabetena kina na cava, na qaravi Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga. Ni veivuke Turaga na Kalou. Au masulaka, au tu saqata na yalo i wele, yalo i lokuyara, na yalo i vucesa. Au tu saqata Turaga na Kalou na yalo o ni qaravi kemuni vakatikina ga, vagauna ga Turaga. Cavuraki Turaga na yalo i vucesa, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki Turaga. Yalo ni veisei ni lotu, yalo ni veiraimatalevutaki, yalo ni veibasuraki, yalo ni veicati, yalo ni veiqati, yalo ca, na loma ca Turaga. Basuraki, talaraki, nomuni bukawaqa keitou kaciva, vakama, vakarusa, vakatawayagataki vakadua ena mataka nikua Turaga. O, vakacaudreva, vakasuluma Turaga na Kalou. O, na salusalu boi yawa Turaga. Na kena irairai, na kena irogorogo. Me vakatakilai ni veitolomani. E yaco kina yalayala kei vuravura Turaga. Ni loma oqo, e kena usutu na veilomani. E koto kina duavata na cakacaka vata. E koto kina Turaga na Kalou, ni duavata ga na tai keimami tu kina. E dua ga na keimami meca na tevoro, Lusifa na Setani. Ia Turaga na Kalou, keimami sa kaya tiko Turaga na Kalou, ni o kemuni na Kalou dina Turaga. Vukei keimami vakalou na bula Turaga. Na ivosavosa, na ka kece, neimami bula na ivalavala. Vakarisito na bula Turaga. Ena qai matata kina na veiqaravi ena mataka talei ni siga nidai. Tamaqu, se sega ni se bera, se koto na inuinui Turaga, o kemuni Turaga. Rawa ni veisautaka Turaga. O vukica Turaga na Kalou, tai kina mata ni meke. Me keimami sa dau veiqaravi dina. Musuki tu ni keimami sa musu tu, keimami sa nei Jisu. E keimami sa vota mate ena vuku ni nomuni kaci ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na neimami Kalou. Keimami sa vakanuinui, keimami sa vakabauta Turaga. Ni ko ni na vukei keimami vata me keimami na qarava vata na itavi oqo Turaga. Me kakua ni keimami na qai vakaulubale kina, me kakua ni keimami na qai beitaki kina, keimami vakacalakataka Turaga. Turaga ni vukei keimami. Kevaka e so na ka vakacalakataki na veitabayabaki, tabagauna sa oti. Vosota neimami malumalumu Turaga, me keimami cavuikalawa na doudou, na yalo bolebole, na yalo qaqa. Me keimami kila ni o kemuni, ko ni sa liutaka tiko na ilakolako ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga. Vinaka vakalevu na yalo ni veilomani, vinaka vakalevu na yalo ni cula vata na yalo i keimami, yalo ni toso vata ena dua na toso. O Turaga na Kalou, e dua ga na italanoa keimami talanoataka vata kece tiko Turaga. Ni sa bula ko Jisu, me sa vaka sa bula ko Jiova, sa bula vaka kina nomuni lotu e Viti kei vuravura ena ivakataotioti ni gauna oqo. Oqo na neimami masu, sa dei me cava ena vakanuinui kei na vakabauta. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Au vakabula, au veikidavaki tale vakadua ena mataka ni siga nikua ena yaca mana, ena yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na nanamaki tiko mai ena vuku ni aua ni veimasulaki ena mataka nikua. Sa na dola tale tu ga vei keda na qiri na mataka oqo. Kevaka e tiko qori nomu qiri, sa rawa ni qiri rawa mai ena mataka ni siga nidai. Tale Qase Driso, e dua na qiri sa toka oqo, tou na tara mada. Ni bula vinaka. Ni bula, ni vosa mai na, au keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula. Ni bula vinaka talatala. Ni bula. Au kerekere ga, kerea ni masulaki na bula ni Aunty Jessie, ko tiko mai qo i Niusiladi, i Wanganui, e tauvimate, davo tu qo i vale, e tauvi cancer. Emeni. Ko ga ya. Sa donu, ciqoma sara na vakabauta nau na iso ni masu, dabe na vakabauta, Tale Qase Driso. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni na qiri e lako tiko mai na mataka ni siga nidai. Nanumi tiko kina e dua na bula Turaga e davo sara tiko mai Niusiladi ena yakavi ni mataka vinaka ni siga nidai. Au masulaka na bula ya ena siga nikua, bula ni Aunty Joyce, vinaka vakalevu Turaga. Kemuni a bulia na bula ya, kemuni lewa tale ga Turaga. Ena siga nidai au sa masulaka na kenisa Turaga. Vesuka voli na nona bula ena siga nidai Turaga. Au sa kaciva na bula, na bula e tiko vei kemuni Tamaqu. Ena siga vinaka, kaya na nomuni vosa, dou raici au sa bula, dou na qai bula vakatale kina. Tamaqu, me vaka na bula ni nomuni vosa, keitou sa vakatusa na nomuni vosa ena siga nidai Turaga, me bula o nau ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Tarai na waka tu ni mate, cavuraki, talaraki laivi Tamaqu ena kaukauwa ni yacamuni ena siga nidai. Vinaka vakalevu Tamaqu ni sa ubiraki na nona bula. ena nomuni dra Jisu, mai bure delana kei na qeteqete ni yavana. Curuma na nave, na sui, na uto ni sui, na lewe, na viciko, na mero Tamaqu. Au sa masulaka vei kemuni, nomuni dra Tamaqu, na dra savasava, ni na boroi kina na bula. Kau talevi vakadua na mate, vakatu ni mate, na kenisa, na kena gaga, sa cavoraki, talaraki laivi, vakarokorokotaki na yacamuni, na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Ron, e dua na text sa toka qo. O Serema, e dua na qasenivuli, e vaka e sa buawa tiko mai na matana. Kerei keirau ni masulaki me kua ni vakaleqa na nona cakacaka vaqasenivuli. Ya na kena imatai. Kena ikarua, dua na text qo, au sa yabaki 70, mosi tiko na ligaqu. E rawa ni masulaki mada ga e rua na text ya. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na text qo mai na mataka ni siga edaidai. Bula nei Sereima Turaga na Kalou, na buawa ni mata, mataka ni siga vinaka nikua. Au sa cabora na nona bula Turaga na Kalou. Se vo na gauna ni nona cakacaka. Turaga na Kalou, sa cabora Turaga na Kalou. Kemuni rawa ni solia Turaga na Kalou dua na mata vou Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu na nona vakabauti kemuni. Ena mataka ni siga edaidai, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Kemuni vosa e vakarorogo na ua kei na cagi, e vakarorogo na veika buli. Turaga na Kalou, ena vuku ni nomuni vosa ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka na nona bula, vinaka vakalevu Turaga na Kalou. Ni kemuni na cakacaka mana, cakacaka yaco ki na nona bula. Turaga na Kalou, vakarusai laivi Turaga na Kalou na mate kece ga. Turaga na Kalou, kei na buawa ni mata Turaga na Kalou, na ka e vakavuna tiko. Keimami sa vakama kece ga ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na ikarua ni prayer item, sa masulaka tale ga Turaga. Mataka ni siga edaidai Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou. Nona bula Turaga na Kalou, na mosi ni yago, mosi ni liga Turaga. Au sa cabora na nona bula Turaga na Kalou. O iko na mosi, biubiu na yago oqori ena yaca i Jisu. Mai veivakatotogani tiko, au sa cudruvi iko, biuta na vale ni Kalou. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, au sa masulaka na nona bula. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, ni qai vakadinadinataka ni kemuni Kalou. O ni uasivi mai na veika kece Turaga na dela ni vuravura oqo. Turaga na Kalou, mai na vakanananu ni tamata Turaga. Kei na yago Turaga na Kalou, kemuni vosa vei na yago e vakarorogo. Mataka ni siga edaidai keitou sa ciqoma na bula. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na nomuni veivakabulai kei na nona bula na nomuni tamata. Sealetaka na nona bula na nomuni dra. Vakatikitikitaki na veimate kece ga ena yaca i Jisu na iVakabula. Amen. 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 Dua na qiri sa toka, ni bula vinaka. Ni bula. Ira na kila na cakava na ka qo era yali tu. Emeni. Keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni vosa mai Nau. Io, ni sa ni bula vinaka, au kerekere de rawa niu bau masulaki mai na mataqu. Oi, le, e sa dua tale e vosa. Mai, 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 keitou rogoci kemuni tiko. Oi, na mataqu e sa boko tu, io, e sa boko tu. E sa boko tu. E sa boko. Io, sa vosa ga. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni kua ni vakarorogo vua na nomuni screen. Oi, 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 oi. Na mataqu e sa boko tu. E sa sigi mo, e sa sigi dua na siga me cegu na kena vutu, e vutu tu ga e veisiga. Laulau tale tu ga e veisiga. Sa dina. Ko ga ya? Vata kei na dakuqu, au sa sigi rawa ni dau taubale vakabalavu. Vata kei na tucake vakabalavu, au sa sigi rawa ni dau lako vakabalavu. Sa donu. Dabe sara na vakabauta Nau na mataka nikua. Jiova, au sa masulaka na bula nei Nau. Au sa masulaka na masela ni mata. Au sa masulaka na kena viciko, na lewe. Au sa masulaka Turaga na Kalou na ka ka vakavuna tiko na buawa ni mata. Au sa masulaka Turaga na Kalou, o na bilo ni duru Turaga na Kalou, na yavana, na masela, na viciko, na lewe, na dra, na uto ni sui, na sala ni dra. Au sa masulaka na tukuna na sui tu. Au sa masulaka Turaga na Kalou na tiki ni yagona. Cakacakataki iko tale me vaka ni na kena bubule na mataka nikua. O, au sa masu Turaga na Kalou, iko mate dau veivitauvi, iko na mate dewa, o iko na lasu ni tevoro, biuta na bula, qori na vale ni Kalou, qori na vale ni Yalo Tabu. Lako laivi, sega ni dua na dina, sega ni dua na kaukauwa, sega ni dua na vinaka e tiko vei iko, mo mai vakatotogana, vakabobulataka na bula nei Nau qori. O iko na mai votavota mai eli, biuta na bula, biubiu, wale sara qo ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tamaqu, au sa masu, ubiraka na bula nei Nau, nomuni dra savasava, mai bura delana kina qeteqete na yavana. O na sui, na viciko, na lewe, na dra, me vakila koya Turaga. O na yaloka ni mata vou Turaga. O na sui tu vou Turaga. O na yava vou, na boto ni yava vou Turaga. Na quralasova e vou, na temo vou. O na duru, na saga, na dibi. O na sui tu Turaga na Kalou, na tabana, na domona, na ua ni domona, na qavokavoka Tamaqu. Au sa masu, vakavouya na ka kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, vinaka vakalevu, ubiraki koya na dra savasava, vakatakilakilataki koya na Yalomuni na Yalo Tabu. Me na qai duru cake, tukuni yalotaka, wasea ka vakatakila ni ko Jisu ni wale leqa, o Jisu Ratu vakavinaka, ena mataka talei ni siga. Oqo na neitou masu, masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Dua na text sa toqo, Talaqase Driso, me dua na cakacaka ni neitou ta ka me keitou veilomani ena loma ni vuvale. Ya kena imatai. Kena ikarua, na vuce ni kete ka sega ni rawa tiko ni vaka e sega ni vakalailai tiko vakavinaka, e? Rawa ni masulaki mada ga e rua na text ya. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni na text e lako tiko mai na mataka ni siga nidai. Kemuni Turaga na ivurevure ni bula, kemuni na ivurevure ni vinaka, kemuni na ivurevure ni vakacegu na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, e gagadre Turaga, eratou gadreva tiko na vuvale, kemuni raica, kemuni kila. Kena iwali tale ga Turaga, tu ga vei kemuni na mataka ni siga nidai. Sa masulaka kemuni na dolava na katuba, baleta o kemuni katuba vata kei kemuni. Turaga ni qai solia na cakacaka, ni vakarautaka na cakacaka. Tamaqu me na duri cake Turaga na nomuni tamata, me qarava na itavi, na itavi na Kalou ni sa veikacivi kina, ni veivakarautaki tale ga kina ena mataka ni siga. Sa masulaka vei kemuni Turaga, ni qai vakarautaka, sotava Turaga na gagadre, me vaka eratou gadreva, eratou vola, eratou toqa voli Turaga. Vua ni vosa voli Turaga, me yaco mai vei keitou na dau ni veiqaravi Turaga, me keitou mai veiqaravi yani. Na siga, au sa masulaka na vuvale ya ena mataka ni siga, na yalololoma Jiova, ni qai ceguva, ni bauta, ni vosa vakalougatataka na vuvale ena mataka vinaka ni siga nidai. Sega ni guilecavi kina na ikarua ni text ena mataka nikua, na vuvuce Turaga e cakava tiko na nona bula ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, Turaga kemuni Turaga na iwali ni leqa, kemuni na iwali ni mate. Ni qai ceguva Turaga na nona bula na mataka ni siga, ni tara na wai ni mate Turaga, na oti vakadua na mavoa, oti vakadua Turaga na veika Turaga e vakatotogana tu na nona bula. Na siga me bula vinaka Turaga na turaga oqo, me bula vinaka na Kalou, ni ko ni sa veivakarautaki na Kalou na siga nidai. Oqo na neitou masu, keitou sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni. Jisu na neitou Turaga, Jisu na neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale qase Ron, dua na qiri sa tu oqo. Ni bula vinaka. Ni bula. Hello. Mai, ni vosa mai. Hello. Ni vosa mai Nau, keitou sa rogoci kemuni tiko. Nasa. Meni. Hello. Io, ni vosa. Ia, vinaka, kerekere wale ga me masulaki noqu vuvale. Masulaki wale ga noqu vuvale, masulaki na nodrau bula noqu cauravou, vakarau tekivu na vuli. Mai, ni vosa ga mai, ni kua ni sarava tiko na screen, kemuni vosa ga mai. Vinaka, neitou bula wale ga vakavuvale, neitou bula vakayalo. Kena levu. Vinaka vakalevu, tale qase Ron. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na bula nei Nau oqo, na vanua e qiri tiko mai kina na mataka nikua. Au sa masulaka Turaga na Kalou na lomaocaoca Turaga na Kalou ni bula ni vuvale, au sa cabora Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni qai vakayalomatuataki iratou Turaga me qaravi Kalou vakayalo ka vakaidina. Turaga na Kalou, baleta kemuni ga na sala, na dina kei na vu ni bula. Na vakataotioti ni gauna keimami sa bula kina Turaga, au sa masulaka Turaga. Vakayadrati tiko na bula vakayalo Turaga, baleta ni tiko na vu ni ca, na nona itavi na lako mai, ravuravu vakarusa. Ia kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Rarama ni nomuni vosa Turaga, au sa masulaka kina na vuvale oqo. Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na bula ni qaravi Kalou vakayalo ka vakaidina. Turaga na Kalou, me na cakacaka na Yalomuni na Yalo Tabu, me convict-taki tiko na yalo, yadrayadravaki tiko na bula vakayalo Turaga, na mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na nodratou bula na mataka ni siga nikua, nodrau bula na cauravou, vakarau tale tiko na tekivu ni vuli na mataka ni siga nikua. Au sa masulaka na vuku, na yalomatua Turaga, kemuni duadua rawa ni solia. Vinaka vakalevu Turaga na lomakasa Turaga na Kalou, na lomadei. Vinaka vakalevu Turaga na cavusausau Turaga na Kalou, ni vakararavitaki na bula vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na vuvale oqo. Vinaka vakalevu na vakayaco ka, na cakacaka mana. O Turaga na katuba tadola, na veivakarautaki Turaga. Bless-taka na bula ni vuvale oqo ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale qase Driso, dua na text e tu oqo. Tou tara mada dua na qiri, ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka. Mai. Au qiri tiko ga ni Nadi. Au kerea ga keirau ni masulaki na dua mosi tiko na mosi na sereserequ. Mosi na sereserequ. Au kerea tale ga keirau ni masulaki noqu matavuvale vata noqu bula vakayalo. Sa donu, ciqoma sara na vakabauta na wekaqu, tale qase Driso. Tamaqu, sa masulaka na qiri Turaga e qiri tiko mai kina na Turaga na mataka ni siga nidai. Turaga, kemuni kila na bula ya Tamaqu na mataka ni siga nidai. Momosi tiko Turaga na saresare na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na bula ya Tamaqu, ni tara na noqu Kalou. Na vanua e mosi tiko Turaga na mataka ni siga nidai. Me oti vakadua na mosi Tamaqu ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na ubiraka na nona bula. Nomuni dra mai bure delana, qeteqete ni yavana. Curuma na nave, na sui, na utu ni sui, na lewe, na viciko, na mero na noqu Kalou. Sa kaciva na nomuni dra Jisu me sa ubiraki ki na nona bula. Vakatakilakilataki ni sa luvemuni ko koya ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula ni veiqaravi, ni veitokani, ni lako vata kei kemuni Turaga ena mataka ni siga. Bula ni nona matavuvale. Sa masulaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni ratou na vakaveilomani-taki vakalevu Turaga. Me ratou na duabau tiko matamuni. Baleta na nomuni vosa e kaya tiko vei keimami Turaga, ni kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova, nuitaki Jiova duadua ga. Turaga, vinaka vakalevu na bula ni vakararavi, vinaka vakalevu na bula ni vakanuinui vei kemuni, vinaka vakalevu na bula ni vakabauti kemuni. Masu na vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Meraisi e tauvi stroke. Meraisi e tauvi stroke tiko oti qo e rua na yabaki. Vakatalega kina o Kelemedi mosi ni yago kei na vuvu, e. Talega se Ron, vata na dua tale text, na vuvale, na kai Macuata. Na vuvale kai Macuata, me masulaki na nodratou bula na gone kei na vuvale. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga, masulaka na prayer request na mataka ni siga edaidai, na bula ni stroke Turaga, tauvimate tiko dua na gauna balavu Turaga, sa oti e rua na yabaki. Turaga na Kalou, kemuni cakacaka na vakabauta Turaga, se vakacava na kena balavu, mataka ni siga edaidai, ni tiko ga na vakabauta, e tiko na bula, na mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na davodavo e davo tiko kina, Turaga ni tara na viciku, na lewe, na sui, na uto ni sui, na idavodavo Turaga, ubiraka na nona bula na marama oqo ena nomuni dra Turaga. Me duri tale, me tu vei koya na vakabauta ni kemuni lewa na ka kece ga. Mataka ni siga edaidai, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ni dua e vakabauta Turaga na mataka ni siga edaidai. Au sa cabora na nona bula Turaga na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na nomuni veivakabulai, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana ena mataka ni siga edaidai. Masulaka tale ga Turaga na Kalou, karua ni prayer request Turaga, au sa cabora Turaga mosi ni yago Turaga na Kalou mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na cakacaka mana Turaga, sereki na bula ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni dra Turaga na Kalou, kemuni na Kalou cakacaka mana, o ni vosa vei Lasarusa, duri tale ni oti e bogi va Turaga, kemuni rawa ni cakava na mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na matavuvale Turaga na kai Macuata, mataka ni siga edaidai, na bula ni vuvale Turaga, bula vakayalo, na bula ni sasaga ni vuvale. Au sa masulaka Turaga na Kalou, vinaka vakalevu ni veimaroroi Turaga na Kalou, nomuni dra na itakotaqomaki vinaka duadua Turaga, e rawa ni vuni kina na vuvale oqo ena mataka ni siga edaidai Turaga. Sega ni lewai me cudruvi o ira sa tu vata kei Karisito ena mataka ni siga edaidai. Au sa tu saqata na veicakacaka ni butobuto, every curses, oh Lord, every generational curses, every spoken word that is negative. O, keimami cancel taka ena yacamuni Jisu, mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na vuavuai, na cakacaka, promotion, Turaga na katuba tadola ni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na bula ni vuvale oqo, me ratou qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma na sau ni masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talega se Drisi, dua na text e tu qo. O Save e mosi tiko na yavana imatau. Vaka talega kina o Maria e dua na vuce e tiko na nona kato ni gone. Ena imatai ni text. Kena ikarua, dua na vuvale o Liku vata kei Leo mai Muanikoso. Sa oti qo e va na yabaki na nodrau vakamau. Rau se bera tiko na ivolaveni. Rau gadreva tiko me rau volaveni, kerea me masulaki mada ga e rua na text ya. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni Turaga na text e lako tiko mai na mataka ni siga nidai. Au masulaka vei kemuni Turaga na vuce e vesuka voli na yavana. Au masulaka vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nidai Turaga na cancer na Kalou e tiko na nona kato ni gone. Au sa masulaka vei kemuni Tamaqu ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na Kalou dau veivakabulai. Na Kalou ni sa ia Turaga na veivakabulai, sega ni dua ena tarova rawa. Vinaka vakalevu Turaga ni na dodo na ligamuni ena mataka ni siga nidai. Kaya tiko na Aisea 59, raica sega ni lekaleka na liga i Jiova me dodo mai na veivakabulai, sega ni dudu na daligana me rogoca kina na nomudou tagi. Vinaka vakalevu Tamaqu ni ko ni na rogoca na nodrau tagi na mataka ni siga nidai. Kemuni na tara Turaga na vanua e mavoa, kemuni na cavoraka laivi Turaga na veika e mosi, kemuni na bule vou tale Turaga, dua tale na kato ni gone vou ena mataka vinaka ni siga nidai. Kemuni na solia Turaga na vua ni kete Tamaqu vei rau na dabe tiko mai Muanikoso na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga ni kaya tu na nomuni vosa, e isolisoli sa vua ni kete, e soli mai vei kemuni Jiova. Tamaqu sa masulaka na nodrau bula, nodrau matavuvale. Oti e va na yabaki Turaga na nodrau tiko vata voli vakamatavuvale. Rau gagadre tiko Turaga me dua na luvedrau. Au sa masulaka vei kemuni Turaga. Tamaqu ni qai solia na noqu Kalou me vaka na dina ni nomuni vosa e tusanaka tiko. O koya e gadreva Turaga na ka dina me kerea vei kemuni. Turaga keimami sa masulaka Turaga na mataka ni siga nidai. Ni ko ni na vakayaco ka ka veisotavi na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talega se Ron, dua na, o Inoke e tauvi vuvu tiko, sa oti qo e tolu na macawa. Ena kena imatai. Kena ikarua na vuvale na Lutumailagi vata kei na vuvale na Naore ena vanua ko Sawani. Rawa ni masulaki mada ga e rua na text ya. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na text mataka ni siga edaidai. Inoke e tauvi vuvu tiko Turaga, au sa masulaka na nona bula Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai, kauta laivi Turaga na vuvu, kauta laivi na mosi, kauta laivi Turaga na veicakacaka kece ga ni tauvimate, ni butobuto Turaga, mataka ni siga edaidai na nona bula. Vinaka vakalevu Turaga mai na bukubuku ni yavana ki na bure delana, Turaga na Kalou ni na qai cakava na cakacaka ni veivakurabuitaki, veivakabulai ki na nona bula na mataka ni siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu ni qai cakacaka mana Turaga, ni cakacaka yaco ki na nona bula, veisereki Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na yalo kece ga ni mate kei na vosa ni tamata. Keimami sa tu saqata ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na vuvale e rua Turaga mai Sawani. Au sa masulaka na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Teivaka na dina ena mata ni yalodrau. Rerevaka na Kalou Turaga. Na bula ni qaravi kemuni Turaga. Na bula ni vuvale. Au sa masulaka Turaga na Kalou me sa sema ga vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na lotu vakayalo ka vakaidina. Vinaka vakalevu Turaga. Na ka Turaga na Kalou e vakarautaki tu Turaga. Kemuni duadua ni vakarautaka me na bless-taki kina na vuvale. Kakua ni vakatara na vu ni ca me kauta laivi Turaga ena nodratou bula ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na Kalou ni ratou na tu ena vakabauta Turaga. O ratou na qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. O ratou na ciqoma na ka ni veivakarautaki ko ni sa vakarautaka. Mataka ni siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu na cakacaka, na promotion. Vinaka vakalevu na sasaga ni bisinisi beka Turaga. Na vuli ni solisoli na loma ni vuvale. Au sa masulaka Turaga na nomuni veivakalougatataki ena vuvale e rua Turaga. Vakayawaka na cakacaka ni butobuto. Ni vakayawaka Turaga na mate na ca Turaga ena nodratou bula ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa ciqoma na veivakabulai ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Hello? Mai, ni vosa mai. Io, kerekere. Mai. Rawa ni masulaki koya ga o Elenoa, o koya se tiko mai, tiko qo i Taveuni, sa due tu nona gauna ni vakasucu. Kerei o koya, qai tukuna tu na vuniwai Taveuni me lai Labasa me sele. Rawa ni kerea na rawa ni me qai masulaki ga i Taveuni, me rawa ni sucu ga na normal birth. Sa donu, ciqoma na vakabauta na wekaqu. Jiova, au sa masulaka na bula nei Elenoa. Na vanua cava e davo tiko kina mai Taveuni, na ka e lako curuma Turaga na Kalou Tamaqu, au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. O Turaga na Kalou, sa tu saqata Turaga na Kalou, o Turaga na vakasucu ena mosi, na vakasucu Turaga na Kalou, na kena ka dau kilai tani taumada. Au sa masu noqu Kalou, ni kemuni na takoso, ni kemuni na vakatara me sucu Turaga na Kalou, e sucu me kua ni vakila na mosi Turaga na Kalou. O na pain free delivery, Father, we decree and declare this wonderful morning, she will undergo, oh, normal delivery, Father, in the mighty name of Jesus. Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou, e nomuni na lewe ni kato ni gone ya, e nomuni na kato ni gone, e nomuni na bula nei Elenoa. Au sa vakarota, o iko na kato ni gone, o iko na viciko, o iko na lewe, o iko na dra. Cakacakataki iko na mataka talei ni siga edai. E dina mada ni sa mai overdue, e dina mada ni sa tukuni vakatamata sa sini, sa vicalati Turaga. Io, kemuni se sega ni se bera. Oti mada ga e va na siga, va na bogi Turaga. Kemuni se rawati ga ni rawata vakavinaka. Ena mataka nikua, o kemuni na penicillin, o kemuni na ivadreti, o kemuni na Panadol, o kemuni Turaga na valenibula, o kemuni na vuniwai, o kemuni na ka kece ga e rawa ni vakananuma ko Elenoa ena wase ni gauna oqo. Tamaqu, au sa masulaka. O Turaga, au sa vakadrodroya na ilumu Turaga na Kalou, na ilumu ni bula Turaga na Kalou, na pain free delivery in the mighty name of Jesus. I decree and declare, oh Father, in the mighty name of Jesus, oh na healing power, restoration power in the mighty name of Jesus. Me vakila ko ni drodro Turaga na Kalou. Curuma buradelana ki na qeteqete na yavana Turaga. O vakadaroi na vukataki Labasa me lai sele Turaga. Ena lako curuma ga na normal process Turaga. Me vaka nomuni ituvatuva taumada na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na masu, na vakabauta kei na vakanuinui. Ni kemuni na vakacoka, vakatakilai kemuni kina, ni kemuni se bera ni se bera, kemuni Kalou tu ga. Ena mataka ni siga oqo na neitou masu, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai. Io, keitou sa rogoci kemuni tiko nau. Alo, io. Vinaka vakalevu. Io, ni sa bula vinaka talatala qase. Ni bula. Io, ni sa bula vinaka. O yau la qo kau na mataqu e sa na imawi. E na mataqu e sa na imawi e buawa tiko vaka e tiko kina na seila, au kerea la me kau tani, me kau tani. Sa donu nau. Ciqoma na vakabauta, talatala qase Diso. Tale ga kina na duruqu. Na duruqu e se mosi tiko ga, au kerea meu vukei. Sa koya ga ya kemuni talatala qase. Tamaqu, sa masulaka vei kemuni Turaga na qiri tiko ena mataka ni siga nidai. Seila e tiko na voli na matana e mawi ena mataka ni siga nidai. Turaga ni qai tara na yaloka ni mata ya Turaga na mataka ni siga nidai. Kevaka ko ni sa veisautaka rawa Turaga na yalo i Patimo na mataboko me rai tale. Tamaqu kemuni rairai ni tara tale ga na yaloka ni mata ya me rai vakavinaka sara Turaga na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na yaloka ni mata ya Turaga me solia na rai e vinaka taudua Turaga. Me yacova na gauna Turaga o ni na qai kaciva kina na nona bula me lako kina vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka mai buredelana ki na qeteqete ni yavana. Curuma na nave, na sui, na utu ni sui, na lewe, na viciko, na mero Turaga na mataka ni siga. Na nomuni dra Jisu me sa ubiraki mai buredelana ki na qeteqete ni yavana. Sa masulaka na duruna, sa masulaka na qurulasawa, sa masulaka na vuna e momosi voli ki na yagona. Vinaka vakalevu Turaga, ni na sereki taucoko ena bula ko Nau, ni sa bula tiko vata kei kemuni ena mataka ni siga nidai. Qo na neitou masu, masu na vakavinavinaka, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Ron, dua na text sa tu qo. na matavuvale nei Unaisi mai Tacirua, e. Ia na kena imatai. Kena ikarua, na ligaqu kei na yavaqu imatau dau malumalumu tiko. So na gauna dau ninini sara. Vata kei na neitou ta e curumi batabata, vakatalega kina na mosi ni kete e tarai koya tiko. Masulaki mada ga e rua na text, e. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na Kalou, bula nei Unaisi Turaga, au sa masulaka na bula ni vuvale mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, e yavalata tiko beka na bula ni vuvale Turaga, na bula vakailavo beka se bula vakaveiwatini. Turaga, kemuni duadua ni kila na mataka ni siga edaidai. Io sa yaco mai Turaga na Kalou na batabata oqo, na gagadre oqo Turaga. Ena mataka nikua Turaga, kemuni kila na draki ni bula e lako curuma tiko na nau oqo. Mataka ni siga edaidai, kemuni na Kalou ni voleka, e yawa na isulu keimami tokara. Au sa masulaka na nomuni na cakacaka yaco kina na nona bula. Na cava ga e vakataotaka tu na yalona Turaga na Kalou. Au sa masulaka Turaga na Kalou ni sauma na nona masu ena mataka ni siga edaidai kei na nona vakasaqaqara ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni na vu ni vakacegu, kemuni na madrai ni bula, kemuni na uciwai drodro. Turaga na Kalou, vinaka vakalevu ni kemuni na vakayaco ka kina na nona bula. Turaga na Kalou, ni qai sotava na bula ni vuvale. Tara cake e dua na vuvale vinaka, dua na vuvale kaukauwa, dua na vuvale kune kina na vakacegu, na marau ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, karua ni request e lako mai, au sa masulaka Turaga na momosi ni yago, momosi ni yava. Turaga na Kalou, sa cabora vei kemuni Turaga. Ke cakacaka ni butobuto, keitou sa vakarota, biubiu ena bula ni bula oqori. Turaga, vauci ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga, na vosa ni tamata, na veika ni lomaca ni tamata, keimami sa vakatusa Turaga na Kalou ni na vakarusai ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, sa masulaka tale ga na katolu. Turaga na Kalou, na bula ni turaga, Turaga na Kalou, ka lako curuma tiko. Turaga na Kalou, na matabata Turaga, na tauvimate. Turaga na Kalou, au sa masulaka Turaga na Kalou, na momosi ni yago. Au sa cudruva ena yaca i Jisu, qori na vale ni Kalou, biubiu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni na vakayaco ka. Turaga na Kalou, sega ni neimami votavota na mate, neimami votavota na bula. Turaga, na yaca i Jisu, nikua na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, keitou vakavinavinakataka na nomuni cakacaka mana. Keitou masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Dua na kerekere, dou bula vinaka na tamata qaqa ni Kalou. Kerekere tiko ga na, au vakavinavinaka tiko na mataka nikua. Ena vuku ni neirau cauravou e tiko mai Igiladi, o Vili. Sa oti na phase one. Ka levu na vakavinavinaka ena vuku ni veimasulaki dou yaco tiko mai. Ka keitou dau sega ni calata na qiri tiko yani vakavuvale. Na kena tataunaki tiko ga na nona bula. Sa rawata vinaka sara. Emeni. Ia vakavinavinakataki tiko ga na veimasulaki kei na veitokoni levu yaco tiko na nodatou ministry. Ka vakauasivi ni sa matai tale tiko ni macawa oqo, nona sa gole na phase two. Sa dina. Ka keitou sa kerea tiko ga na veitokoni, na veimasulaki ena dela ni teveli ni veiqaravi. Dou kalougata tiko, sa koya beka ga na kena levu. Vinaka vakalevu Jiova, sa keitou vakavinavinaka ki vei kemuni. Turaga, me kakua ki vei keimami, me kakua ki vei keimami, me kakua ki vei keimami. Ko i kemuni ga mo ni vosa vinakataki, mo ni laveti, mo ni vakalagilagi, mo ni vakavinavinakataki. Vinaka vakalevu na itukutuku lesu mai Turaga na Kalou, sa mai rawa vinaka na phase one Turaga. Na bula nei Vili Turaga na Kalou. O na sotia ni bula tagane Tamaqu na mataka nikua. O Turaga sa vakavinavinakataki Turaga. Ena vuku ga ni masu Turaga. Na ka ga o ni rawa ni cakava, na ka ga o ni rawa ni rawata. Na ka ga ena vakatakilai kina na qaqalo ka ni ligamuni Turaga. E vakatakilai kemuni Turaga ni ko ni rawata vakavinaka. Vinaka vakalevu Turaga na saumi masu, vinaka vakalevu na saumi taro. Na nuiqawaqawa kei na lomatarotaro, vinaka vakalevu. Vei ira tale ga na sega Turaga na Kalou, sega na credit, sega na data. Me ra qiri mai Turaga na Kalou, era lako curuma tu na draki ni bula Turaga na Kalou. Era sega tu Turaga na Kalou ni rawa ni ra vakatakila. Tamaqu, sa masu vata ni vakavinavinaka na mataka nikua Turaga. Ki vei kemuni Turaga na Kalou, ni kemuni vakayaco ka cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga. O na mataka talei ni siga, karua ni phase Turaga na Kalou, bula nei Vili. Sa cabori tataunaki vei kemuni Turaga na Kalou. Na ka o ni sa cakava oti, o ni rawa ni cakava tale. Na ka sa vakatakilai oti, rawa ni sa caka tiko ga Turaga. Baleta e dei toka ga, e dabe donu tu ga na inuinui. Ko i kemuni na Karisito, na uto ni lakolako oqo. Au sa masulaka, cabora ki vei kemuni nona veisiga, na ka kece ni veiqaravi, na operation Turaga, na loma ni keba, taudaku ni keba Turaga. Na ka lako curuma Tamaqu, au sa masu, dulaka cake tale na nona bula ki vei kemuni Jiova. Ena mataka talei ni siga, qai veimaroroi, veitaumaki, veivakarautaki Tamaqu. Au sa vakavinavinaka vakalevu tale ga Turaga. Na karua ni text Turaga, ena vuku ni scholarship Turaga, e sa mai terminate Tamaqu. E sega ni cavacava ni lakolako ya Tamaqu. O kemuni na dolava tale e dua na katuba mo ni na vakailavotaki kina Turaga. Na scholarship tale, na kena toso, e drodro tale na vuli ena gauna ka tarava Tamaqu. Au sa masulaka na nodrau bula vakaveiwatini, na nodrau ulumatua tale ga, yabaki tolu Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou. O sauma tiko na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka. Na yalo ni vakacegu Turaga, na loma ni vuvale. Drodro kina Turaga na ilumu me ratou vakila. Ke sega na ka, ke sa yali na ka Turaga, ni tiko ko Jisu e rawa na ka kece ga. Vinaka vakalevu na mataka talei ni siga edai. Vakarokorokotaki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na italatala. Mai. Dua toka ga na noqu kerekere. Ke rawa ni masulaki mada ga e dua na neirau sasaga me baleta na neirau bili ni wai, na kena saumi, E dua toka ga na kena tao ni volai ruarua tiko ga vei rau na neitou ta vata na dua na ganena na bili ni wai. Keirau sa mani kerea tu na kena waivotaki, e vakadredre toka ga baleta ni se bera ni yaco tiko mai na dua na veitaratara vei neitou nei. Ke rawa ni masulaki ga me baleta ga na yalona me rawa ni tarai, me rawa ni vakaiotaka mai na kena soli mai dua na veivakadonui me rawa ni mai saumi kina na neirau bili ni wai. Kena ikarua beka ga talatala, au gadreva meu masulaki tale ga na mataka vinaka nikua, vaka dau totolo tiko na noqu icegu, dau tavatuki tiko na noqu uto, dau vakila tiko ni dau totolo tiko. Kei na noqu itilotilo ga, e vaka e dua tiko na ka e tao tiko na noqu itilotilo. Au kerea tiko ga na nomudou veimasulaki kei na bula ga ni vuvale na neitou ta, na nona mai baca tiko, ke rawa ni masulaki tale ga ena mataka vinaka nikua. Dabe sara na vakabauta nau. Vinaka vakalevu tale qase Diso. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni na qiri e lako tiko na mataka ni siga edai. Bula ni vakabauti kemuni Turaga ena vakasaqaqara taudonu. O ni na sotavi koya na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na bili ni wai Turaga. Gagadre Turaga, e gagadre voli kina na kena saumi. Au sa masulaka vei kemuni Turaga. Documentation Turaga, na vanua sa tiko kina. Na veika Turaga e vakavakarau Turaga. Au sa masulaka vei kemuni na nodratou yalo Turaga. Na yalodra na nodratou nei. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na tara na yalo ya. Baleta na yalo ya Turaga e nomuni. Ena mataka ni siga edai. Kemuni na vakamalumalumutaka na Kalou. Na yalo kaukauwa, na loma suisuia. Tamaqu sa cavoraki, tagutuvi laivi. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni na rawa Turaga na kena release taki Turaga. Na bili ya na noqu Kalou. Me na saumi na Kalou. Vinaka vakalevu kemuni na vakarautaka na kena isau. Kemuni na vakarautaka Turaga. Me na sotava taudonu Turaga. Na nodratou dravudravua na mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina Turaga. Kemuni na vukea na nodratou bula. Na nodratou matavuvale. Masulaka na turaga na watina. Vesuki voli na ivesu ni tauvimate. Au sa masulaka na nona bula. Ena mataka ni siga. Tamaqu me bula na qase qo. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni, me tucake, me qarava na itavi. Na itavi ko ni kacivi koya kina. Loma ni nona vuvale, veiliutaki voli kina. Ena dela ni gauna ko ni sa lewa duadua na Turaga. Ena mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula o Nau, qiri tiko mai. Ena mataka ni siga edai. Au masulaka na nona itilotilo. Au masulaka Turaga na tautuki ni uto. Ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na vukea. Kemuni na sotava taucoko Turaga. Na nona bula kei na nona gagadre. Ena mataka ni siga edai. Me oti vakadua na mosi ni tilotilo. Me malumu vakadua na tatuki ni uto. Me normal tale na kena cici na noqu Turaga. Vinaka vakalevu keitou sa masu ena vakabauta. Keitou sa vakatusa na bula. Keitou sa vakatusa na vinaka. Keitou sa vakatusa na taucoko. Rokovi, laveti, dokai. Vosa vinakataki na yacamuni. Na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni vosa mai Nau, keitou sa rogoci kemuni tiko. E cava? Ni vosa mai. Meni. Ni bula vinaka talatala. Kerekere ga ke rawa ni masulaki ga e dua na luvequ. E vakarau lai interview tiko na 3 na kaloko na yakavi nikua. Meni. Ko ga ya? Na neitou ta tale ga e kerekere tiko ga ke rawa ni masulaki ga na nona, na yavana kei na qaqalo ni ligana e momosi tiko, kerekere ga ke rawa ni masulaki. Sa donu. Dabe sara na vakabauta Nau, tale qase Ron. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na Kalou na bula nei Nau Turaga, gagadre dabe tiko kina na mataka ni siga edaidai. Na nodrau solisoli Turaga na interview tiko na 3 na kaloko na yakavi nikua. Turaga na Kalou, e nomuni na cakacaka, e nomuni na lewa, e nomuni na ka kece ga Turaga. Kemuni sa liu rawa, se bera mada ga na interview Turaga. Nomuni lewa ga Turaga na yaco kina na bula Turaga. Keimami sa vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, keitou sa ciqoma tiko Turaga. Vinaka vakalevu na favor na lako curuma kina na cauravou oqo, na gone oqo Turaga na Kalou, sa masulaka na nona bula. Vinaka vakalevu na doudou kemuni na solia vei koya. Vinaka vakalevu Turaga. O na vakabauta Turaga me na taura na ka kemuni sa vakarautaka ena mataka ni siga edaidai. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. E nomuni na ka kece ga Turaga ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa cabora na nona bula Turaga. Vinaka vakalevu na cakacaka kemuni na vakarautaka ina nona bula ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na iliuliu ni vuvale, au sa cabora na nona bula. Tauvimate Turaga, au sa masulaka na mosi Turaga. Mosi ni yago Turaga na Kalou, au sa cabora na nona bula. Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na veivakabulai mai na bukubuku ni yavana ki na bure delana. Turaga, ubi Tauraki na nona dra, na nomuni dra, na nona bula Turaga, mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, tusaqati na veicakacaka ni butobuto, cakacaka ni meca kece ga. Keimami sa vakarusa ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na bula Turaga na Kalou, bula balavu Turaga na Kalou, me na qaravi na itavi na loma ni vuvale ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma Turaga na cakacaka mana, na veivakurabuitaki. Keitou ciqoma na breakthrough. Keitou ciqoma Turaga na ka kemuni duadua rawa ni cakava, na veisereki, na bula Turaga ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Io, ni bula. Ai, ni vosa mai. Io, ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. O dua tiko ga noqu kerekere, au kerea me ni sa vakarau tekivu na vuli na macawa lako mai. Kerea me rau masulaki tiko na makubuqu, dua e kalasi va, dua e muri vuli. Au kerea tale ga me qai masulaki tiko na noqu bula, baleta au dau levu na bogi au dau moce, au dau tadrai ira tu ira sa mate. Kena levu. Sa donu. Jiova, au sa masulaka na bula ni nau. Ena vuku Turaga na Kalou ni vakadewataka mai na itukutuku. Dau moce na bogi, dau tadrai ira na mate. Tamaqu, au sa masu. O Turaga na Kalou, na yalo ni veivakatotogani, yalo ni veivakabobulataki, yalo mai bulu, na yalo mai eli. O Turaga na Kalou, na yalo cala kece ga, yalo ni butobuto, rusa laivi, biuta na bula ni nau ena mataka nikua. Lako laivi, qori na vale ni Kalou, qori na vale, o na vale ni Yalo Tabu ena mataka talei ni siga edai. O koya sa voli oti ena dra savasava i Karisito Jisu. Sega ni dua na dodonu, sega ni dua na dina, sega ni dua na kaukauwa tiko vei iko mo veivakatotogana, mo muria voli na bula ni nau ena mataka nikua. Tamaqu, au sa masulaka na nona vakasama, na mata ni yalona Turaga, na vanua oqo Turaga ni ubiraka nomuni dra savasava. O Turaga ni vakatakilakilataka na Yalomuni na Yalo Tabu Turaga. O ni o koya e dregati koya nomuni dra Turaga na Kalou. Au sa masu Turaga na Kalou. O kali koya tani mai Turaga na Kalou, na ivesu, na ivau, na icori, vosa minimini, vosa muri, lomasuasuia, lomaqeleqele kece ga Turaga na Kalou. Ka rawa ni vakatotogana na bula Tamaqu, au sa masu. Sereka na bula ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na vakacokana, cakacaka mana. Takosovi koya ena mataka nidai. Au masulaka na nodratou bula, na makubuna, ratou na luvena, na lai vuli, na tekivu na macawa mai oqo. O Tamaqu, au sa kaciva na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka. Vakaiyaragitaka, vakaiyautaka na nodratou bula Tamaqu. O Turaga, vakavelavelataki vuravura na kena ivesu, na kena idre, o na kena icori Turaga, na ilawalawa cala Turaga na Kalou. Tamaqu, au sa masu me ratou na vakanamata ki vei kemuni. O Turaga na Kalou, vakasulumi iratou na yalo ni vakarogo talairawarawa, me ratou na ciqoma sara na ivotavota. O Turaga na Kalou, ni bula, ni muri vinaka Turaga na Kalou, muri mawe ena vakarogo talairawarawa, ena rawa vakavinaka na sautu kei na saulagilagi, ena ka ratou rawata na vuli, vakauasivi kina na bula vinaka ena veigauna sa bera mai Tamaqu. Oqo na neitou masu, vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula. Emeni. Ni bula vinaka talatala qase. Ni bula. Au kerekere, kerea ni masulaki ga na bula nei Marica ko caka tiko qori na dera, tauvi koya na mate ni suka ka na iloma. Emeni. Lai vakacaca na nona kidney. Ko ga ya? Io, ko ga ya talatala qase. Sa donu talatala qase Diso. Tamaqu, au sa masulaka na bula nei Marica, e dabe tiko i valenibula ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka Turaga na mate ni suka, vesuka voli na nona bula ena mataka ni siga. Tamaqu, sa kaciva na bula, ena bula Turaga me yaco kina na yago ya ena mataka ni siga nidai. Jiova, ni tara na nona bula me bula cake o Marica Turaga ena mataka ni siga nidai. Ni tara Turaga na nona bula me bula cake o Marica, na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Me tu cake, me bula na Kalou, me lako, me vakavinavinaka, me tukuni yalotaka na veika vinaka, na veika lelevu, na veivakabulai levu ni sa cakava ki na nona bula ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na kidney, au sa masulaka na uto, au sa masulaka na gacagaca, au sa masulaka na lewe, au sa masulaka na viciko, au sa masulaka mai bure delana ki na qeteqete ni yavana. Kaciva nomuni dra Jisu, na dra ni dra, na dra kaukauwa, na dra qaqa, na dra se bera vakadua ni druka. Turaga, ni na curuma na nona bula, veisautaka vakadua na nona bula Turaga. Me duri cake, haleluya, me bula vinaka Turaga ena kaukauwa ni yacamuni. Qo na neitou masu, keitou masu ena vakabauta, rokovi, dokai, laveti, vosa vinakataki na yacamuni, ia na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Mai cava tale tiko vei keda na gauna vakamacawa oqo ena aua ni veimasulaki. Au vakabauta ni koto mai qori na vakanuinui na mataka nikua, na levu ni text qori, levu tale na text e vo tu qo. Ia, kua ni guilecava, qai text ga mai na 9072117. Na text kece na ciqomi tiko na lai masulaki tiko, ni oti qo na lai masulaki tiko ga ena mataka ni siga nidai. Tou vakabauta tale ga ni ko ni sa ciqoma nomuni votavota ni veivakabulai. Sa na tekivu vakacoka cakacaka mana na Kalou levu oqo, Kalou yalodina, baleta o koya e rawata na ka kece ga. Vakavinavinakataki tiko na wase ni gauna oqo na management ni Mai TV, na bula nei Mrs Rachel Vulaono, vaka tale ga kina Mr Stanley Simpson, ratou bula tale na vakailesilesi, na crew na studio, ena transmission team, vakavinavinakataki tale ga na bula ni qase levu, talatala qase Atunaisa sa vosa yaca Vulaono ena vuku ni kena biu vakamatau dua na ituvatuva, dua na pakete oqo me rawa tiko na veibula goci, na veimasulaki ena veisiga taucoko sara. Kua ni guilecava ni mataka, sema tale mai, era na tiko i ke ira na vulagi sureti mai na qase levu ni veisoqosoqo lotu, vakayacori tale na aua ni masu mai na 11 ki na 12, nanamaki mai kina na wekaqu ena mataka ni siga ni mataka. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada.